David al clamà dongje ducj i graduâts di Israel, i sorestants des tribûs, i sorestants di dutis lis classis a servizi dal re, i sorestants di miârs, i sorestants di centenârs, i ministradôrs di dute la sô robe e di dut il besteam dal re e dai siei fîs, insiemi cui conseîrs, cui miôrs oms e cun ogni soldât di valôr in Israel. David al jevà sù in pîts e al disè: Scoltaimi, miei fradis e gno popul. Jo o vevi distinât di fâ sù une cjase di polse pe arcje dal pat dal Signôr, pal sgabel dai pîts dal nestri Diu. O vevi preparât dut par fâle sù. Ma Diu mi à dit: No tu i fasarâs gran un templi al gno non, parcè che tu sês stât un guerîr e tu âs pandût sanc. Il Signôr, Diu di Israel, mi à sielzût me di dute la famee di gno pari, par che o deventàs par simpri re parsore di Israel. Di fat, si à sielzût Gjude come sorestant, e te gjernazie di Gjude al à sielzude la famee di gno pari, e dai fîs di gno pari mi à vût a grât me par fâmi re sun Israel. Di ducj i miei fîs, stant che il Signôr mi à dât une vore di fîs, al à sielzût gno fi Salomon, par fâlu sentâ su la sente dal ream dal Signôr, su Israel. Di fat, lui mi à dit: Salomon, to fi, al fasarà sù il gno templi e i miei curtii, parcè che lu ai sielzût lui par fi e o intint di jessi par lui un pari. O rinfuarçarai il so ream par simpri, se lui al sarà fedêl tal meti in pratiche i miei comants e i miei ordins, come che al fâs vuê. Cumò, denant di dut Israel, semblee dal Signôr, e denant dal nestri Diu che al scolte, us suplichi, ubidît e meteit in pratiche dutis lis leçs dal Signôr vuestri Diu, se o voleis jessi parons di cheste buine tiere e di passâure in ereditât ai vuestris fîs daûr di vuatris, par simpri. Tu, Salomon, fi gno, ricognòs il Diu di to pari, servissilu cuntun cûr come cuvà e cun buine volontât, parcè che il Signôr al stage i cûrs e al jentre ancje tal pinsîr plui font. Se tu lu cirarâs, lui si fasarà cjatâ di te. Se invezit tu lu bandonarâs, lui ti butarà di bande par simpri. Cjale mo, cumò il Signôr ti à sielzût par che tu i fasis sù une cjase come santuari. Fasiti fuart e metiti a l'opare. David i consegnà a Salomon, so fi, il progjet de jentrade e des cjasamentis, des cjanivis, des stanziis adalt, des cjamaris par dentri e dal lûc pal propiziatori. In plui, il progjet di dut ce che al veve tal cjâf di fâ in merit dai curtii dal templi dal Signôr e di dutis lis stanziis di ca e di là, dai tesaurs dal templi di Diu e dai tesaurs des robis santis, des classis dai predis e dai levîs, e di dut ce che al rivuardave il servizi dal templi dal Signôr, e di ducj i imprescj che a coventavin pal templi dal Signôr. In merit a dute la robe d'aur, i consegnà l'aur, distinant il pês dal aur di ducj i imprescj d'aur e il pês dal arint di ducj i imprescj d'arint che a coventavin pes funzions. I consegnà ancje l'aur distinât ai cjandelîrs e a lis lampadis, distinant il pês di ogni cjandelîr e di ogni lampade, e l'arint distinât ai cjandelîrs, distinant il pês dai cjandelîrs e des lôr lampadis, daûr che si veve di doprâ ogni cjandelîr. I spiegà trop aur pes taulis de ufierte, taule par taule, e dal arint pes taulis d'arint, dal aur rût pai rimpins, pes guantieris e pai bocâi. I spiegà trop aur che al leve pes copis, cope par cope, e trop arint par ogni cope d'arint. I consegnà l'aur rût pal altâr dai bonodôrs, distinant il pês. I consegnà il progjet dal cjar d'aur dai cherubins, ch'a slargjavin lis lôr alis e ch'a taponavin l'arcje dal pat dal Signôr. Dut chest i al dè par scrit de part dal Signôr, par fâi capî ducj i detais dal model. Alore David i disè a Salomon so fi: Fasiti fuart, coragjo, metiti a l'opare, no sta vê pôre, no sta avilîti, parcè che il Signôr Diu, il gno Diu, al è cun te. Lui no ti lassarà gran e no ti implantarà, fin che tu no tu varâs finide dute la vore dal templi dal Signôr. Ve lis classis dai predis e dai levîts par ogni servizi dal templi di Diu. A son a tô disposizion par ogni sorte di vore dut la int di mistîr, i sorestants e dut il popul a son pronts ai tiei ordins.